الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. صدق الله العظيم. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Segenap rasa syukur mari senantiasa kita persembahkan ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala atas limpahan nikmat dan karunia yang tidak pernah henti kepada kita dan terus bertambah, tidak ada yang kurang. Walaupun kurang kesehatan kita, Allah tambah ke sisi yang lain. Kadangkala kita kurang sehat. Mengapa khatib mengatakan ini kurang? Bertambah. Kenapa bertambah? Kenapa tidak kurang? Kan saya sakit. Ditambah oleh Allah fadilah-fadilah bagi yang sakit. Tidak ada yang kurang nikmat Allah Subhanahu wa Taala setiap waktu kepada kita. Maka sepandai-pandai hamba adalah yang pandai mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, bersalawatlah kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Karena kita sangat mengharapkan akan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diizinkan oleh Allah untuk memberikan syafaat kepada kita semuanya. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tentunya hari-hari yang kita lalui setelah Ramadan, Syawal, yang sebentar lagi kita juga akan mengantarkan saudara-saudara kita untuk menunaikan ibadah haji. Sambung menyambung suasana kehidupan keagamaan kita sampai nanti bertemu lagi dengan Ramadan dan begitu terus-menerus. Seharusnya kita ada sebuah ikatan perasaan kita kepada keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bermakna bahwa dalam kehidupan kita tidak ada ruang untuk tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan juga tidak ada ruang bagi kita untuk dapat melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kalau kita mampu melaksanakan segala ketaatan di hari-hari yang kita lalui, itu adalah sebuah kebaikan. Bila kita tidak melaksanakan ketaatan yang wajib, misalnya kita laksanakan, yang sunnah-sunnah kita laksanakan, tapi kita meninggalkan, hana tapeubuet nyang maksiat kepada Allah, taduek rumoh, tagaro gigoe-gigoe gatai mantong di rumoh, hana tagosip keu gob, tagaro gigoe-gigoe gatai di rumoh mantong, hana tapeubuet maksiat tanyoe. Tapi na tapeubuet perintah Allah. Kita salat. Kita tidak meninggalkan salat. Itu juga sudah bahagian ketaatan. Tidak mengerjakan maksiat, tidak mengerjakan maksiat, hana tapeubuet buet maksiat, itu sudah masuk dalam kebaikan dan ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi ada perbuatan-perbuatan yang disukai, yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala kita lakukan. Berzikir kepada Allah, salat sunat, baca Quran dan sebagainya. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Namun syaitan, iblis, syaitan, jin, tidak membiarkan kita dalam ketaatan. Tidak juga membiarkan kita untuk tidak melakukan maksiat. "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Geutanyoe manusia, hamba Allah, umat Nabi Muhammad, umat yang disebut dalam Al-Quran, "Kuntum khaira ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Geutanyoe umat nyang paleng gét geupeugét lé Allah Subhanahu wa Taala untuk menyeru kepada yang ma'ruf dan mencegah kepada yang mungkar. "Kuntum khaira ummah ukhrijat linnas," dikeluarkan untuk manusia. Arti dikeluarkan untuk manusia, geupeuudeb geutanyoe di teungoh-teungoh manusia lagée nyoe, barô gét geutanyoe, na ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Itu misi geutanyoe. Tapi geutanyoe le tatinggai ata nyan. Hana lé amar ma'ruf nahi mungkar. Hana bak tanyoe nyan mandum-mandum. Mandum-mandum teuh. Meunyoe na mandum teuh, hana ureuëng hana puasa. Tateumé ureuëng puasa, tateumé lam buleuen puasa hana puasa, pasti tatindak lé geutanyoe. Karena na amar ma'ruf nahi mungkar bak geutanyoe. Tapi meunyoe syaitan, hana syaitan nyang hana peubuet buet nyoe. Nyang keuneuk peugah bahwa, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Nyan wa ya'murukum bil fahsya, hana syaitan nyang hana liyue ureuëng peubuet buet brok. Hana syaitan. Jéh bunoe manusia geutanyoe ka geupeugah lé Allah kah umat nyang paleng gét. Tapi ta'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Tapi hana mandum geutanyoe lagée nyan. Hai peugah siat bék mabök, hana teujeuet droe ku nyang preman rayeuk. Peugah siat nyoe bék kaco nanggroe nyoe na korupsi, hana teujeuet droe ku nyan. Hana teujeuet tanyoe nyan. Di syaitan, watée ipeugah lé Iblih, "Hai syaitan, jak bak ulama nyan, goda siat." Hana ikheun, "Hana kuteujeuet lôn nyan ulama rayeuk." Hana teujeuet. Hana teujeuet beukheun pih han. Dijak aju jih. Geutanyoe tateujeuet kheun, di syaitan tateujeuet kheun. Nyan karakter syaitan. Karakter syaitan seperti itu. Nyan Allah peugah, kon khatib peugah, Allah peugah. "Wa ya'murukum bil fahsya." Dan mereka menyerukan supaya kita ini melakukan perbuatan-perbuatan yang keji. Makanya Allah sayang sekali kepada kita. Cukup sayang Allah keu geutanyoe. Keu manusia yang menghambakan diri kepada Allah. Keu geutanyoe yang bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah," nyan Allah geusayang keu ureuëng lagée nyan. Ureuëng nyang hana ucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah," nyan hana geusayang. Sabab jinoe meunoe, nyoe nyang na-na HP bék terpengaruh. Bék ban ipeugah lé sidroe ureuëng nyang le membaca buku, iteupeue ayat Al-Quran, iteupeue. Tahu dia banyak membaca. Ipeugah teuk bak medsos, semua manusia yang baik-baik akhlaknya tamong syurga. Jadi syurga itu bukan hanya milik orang Islam. Nyan nyang keuneuk peugah. Uya peungeuet geutanyoe jih. Supaya dia punya nama bahwa nyoe adalah tokoh modernis, tokoh moderasi. Hana syahadat, pakiban leupah dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Jeuet jikheun, bék kheun ureuëng Islam kheun ata nyan, ikheun lé ureuëng Nasrani, ikheun keudroe jih. Ikheun lam khutubah-khutubah Nasrani di gereja-gereja, ipeugah bak umat. Na geutanyoe tamong syurga, ipeugah lé, bék tanyoe peugah. Nyang keupeurcayaan awaknyan nyoe kon ureuëng Islam peugah. Oleh karenanya Allah geupeuingat geutanyoe, tanda sayang keu geutanyoe. Sabab na di antara manusia, geupeugah lé Allah lam surah Al-Hajj ayat 11, "Wa minan nasi man ya'budullaha 'ala harf." Dan di antara manusia na nyang menyembah Allah di tepi. Meuseu geujak lam meuseujid hana geutamong u dalam, geujak deungoe i luwa ideh, pajan an gobnyan geuneuk woe, woe ju hana malée-malée geuh. Meuseu na ceuramah na kajian, geuduek ideh di yup bak nyan. Pajan hana urusan ngon nyan, hana ini meugeutanyong tan meuseu. Meunan cit meuagama. Dalam menyembah Allah di harfin, di tepi. Pajan seumbah keupada Allah watée buleuen Ramadhan, karena pakon? Karena hana tajak u laén, laén itôb keudè. Tajak seumayang, taraweh dan sebagainya jih. Lheueh Ramadhan, lheueh ju seumeunat gadôh beuet hana lé. Ha? Gadôh laju amalan-amalan Ramadhan ka gadôh. Nyan jeuet lheueh droe laju. Peue lôn keunong ayat nyoe peue hana? Bék lheueh neudeungoe ayat nyoe kan peugah. Gawat that geupeugah haba Teungku Khatib nyan. Ilôn hana lôn peukeunong ureuëng droeneuh. Lôn peugah Al-Qur'an. Bahwa wa minan nasi may ya'budullaha 'ala harfin, dan di antara manusia, nyoe Allah geuteupeue. Meunyoe ka geupeugah lagée nyoe, memang geuteupeue. Wallahu ya'lamu ma fis sudur. Allah tahu apa yang ada dalam hati kita. Jadi geutanyoe ukur droe keudroe. Bék neujustifikasi lôn, bék neuhuköm lôn. Bahwa manusia nyoe na nyang seumbah keupada Allah bak teupi. Toh contoh, fa in asabahu khairun itma'anna bih. Apabila dia diberikan kebaikan oleh Allah, lalu dia bersedap-sedap dengannya, senang dia, nyan taat kepada Allah. Na manusia mangat bu, mangat teuma bu, sehat walafiat, dia taat dia kepada Allah. Na lagée nyan. Tapi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi. Tapi ketika diberikan oleh Allah kepadanya, ditimpakan oleh Allah kepadanya fitnah, cobaan, sakét, gasien, hana ipiléh menjadi kepala dinas, hana lulôh bak sikula, hana ipiléh menjadi caleg, han ék lé kuat meuseudeukah droe ku, han ék lé kujak u meuseujid, han ék lé jitong ngon ulama, pane na ulama, ulama nyan hana geudukong geutanyoe watée piléh barosa. Ka jiôh ju ngon ulama. Kenapa kan ka geutimpa musibah, hana jeuet keu dewan, hana jeuet kepala dinas, hana lulôh keureuja dan sebagainya jih. Nyan inqalaba ala wajhih, maka dia berpaling wajahnya. Orang yang seperti itu khasirat dunia wal akhirah. Orang yang seperti itu rugi dunia akhirat rugi. Sabab peureulée taat kepada Allah watée seunang, watée mangat-mangat bu. Dzalika huwal khusranul mubin. Nyan nyang lagée nyan, yang seperti itu, itu adalah kerugian yang nyata. Maka nyoe bék bré. Peue lom nyoe na, meunyoe na di antara geutanyoe nyang ka lheueh ék haji. Ureuëng nyang ka lheueh ék haji itu adalah orang yang telah Allah wisuda di Arafah. Ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina," nyan treun di Arafah. Treun ayat nyan di Arafah, bak masa Rasulullah. Sibarangkasoe nyang ék haji, nyang ka lheueh ék haji atawa nyang akan ék haji nyoe, nyoe beuingat ayat nyoe. Beuna peurasaan geutanyoe, harus ada rasa kita dengan ayat ini. Setiap orang yang datang ke Arafah di hari 9 Zulhijjah, bék uroe laén, hana geukira Arafah. Uroe 9 Zulhijjah, uroe nyan geuwisuda. Bék lagée geutanyoe jinoe taneuk tajak bak geudong AAC Dayan Daud, tapakée bajée toga sidroe teuh inan. Hana wisuda sidroe teuh. Bak tanggai nyang ka ditentukan lé rektor tajak keunan, na tajak sikula? Diwisuda hinan. Kan jinoe tajak bak Arafah nyan, hana geuwisuda uroe nyan. Uroe tanggai 9 Zulhijjah geuwisuda lé Allah. "Al-yauma akmaltu lakum." Uroe nyoe kusempurnakan akan nikmatku padamu. "Al-yauma akmaltu lakum ni'mati." Dan uroe nyoe kuridai akan agama Islam menjadi agamamu. Geuwisuda, geusempurna iman geutanyoe. Geupeusempurna Islam geutanyoe. Ka lulôh geutanyoe sibagai ureuëng Islam nyang mampu. Man nyang hana mampu, peu kheueh hana geuwisuda? Ikot ulôn seupitah teubuka. Ureuëng-ureuëng gasien nyang han ék-ék haji, jak bak Jumat, geuwisuda lé Allah uroe nyoe. Tiep Jumat geuwisuda lé Allah. Ureuëng gasien, karena hadis Rasulullah, sibarangkasoe nyang han ék haji karena gasien, maka Jumat bagi ureuëng gasien adalah hajinya ureuëng gasien. Mangat that ureuëng gasien, nyoe mangat ureuëng gasien. Nyang geupeugah lé ureuëng kaya. Tatanyong bak ureuëng kaya nyan, neutem gasien droeneuh, han geutem cit. Ureuëng kaya bék marit-marit lagée nyan. Jangan keluar kata-kata, "Enak kali orang miskin, dia dapat haji setiap Jumat." Kita tanya kepada orang kaya itu, "Mau miskin?" Ah, jangan juga. Oh, apa juga? Jadi adil Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ladôm kon. Ka gasien meujumat hana geujak. Watèe tatanyong pakon na Jumat, alah, bangkua mantong hék that lom lam peureulèe nyoe alok ulèe éh hana meuho lom geukheun. Hana teungeut beuklam lom. Karena hana geuduek lam kajian-kajian keislaman. Apa sih susahnya? Pergi ke Jumat, nggak ada susahnya. Jadi oleh karenanya, kepada yang naik haji akan datang ni, yang sudah berhaji coba introspeksilah. Nyang ka lheueh haji meunyoe ka wisuda, sadar. Hanjeuet tapeungeut gob lé, nyang ka sadar tanyoe. Nyang geutanyoe ka tajaga, ka lheueh geubi lé Allah keumuliaan di uroe Arafah. Ha? Ka tajaga ibadah geutanyoe, ka tajaga. Hana lé nyang tinggai seumayang. Meunyoe leubeh gét lom, jaga jamaah beugét. Salat jamaah jaga dengan baik dan sebagainya. Lebih dermawan. Hana payah-payah tapeugah ata nyan. Meunyoe ka geusempurnakan lé Allah Subhanahu wa Taala agama, berarti bak ureuëng nyan ka sempurna mandum geupeubuet nyang geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala. Ka takwa dia kepada Allah, sudah takwa dia kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hana geupeubuet maksiet lé. Meunyoe jeuet keu peumimpin ureuëng ék haji, nyan peumimpin nyang paleng gét. Karena hana lé geuzalimi ureuëng laén, geuék ngon jroh. Inoe le takalon peumimpin, geuék haji lé padub-padub ga le that. Ngon haji plus lom. Tapi keuputusan gobnyan menyengsarakan orang lain. Di syaitan nyoe mudah that-that jipeubuet-buet. Seb sidroe mantong. Lam donya geutanyoe, lam nanggroe geutanyoe digoda lé syaitan, reuloh teuh mandum. Hana ramé, Nabi Adam mantong ék digoda sidroe mantong, reuloh geutanyoe. Mandum-mandum tanyoe nyoe hana lé lam syeuruga. Hana kalah. Gara-gara Iblih digoda sidroe Nabi Adam mantong, geutanyoe-tanyoe teubiet dari syeuruga, hana teuma tamong syeuruga. Meunyoe lam nanggroe nyoe jeuet tatafsirkan, sidroe gubernur mantong, sidroe presiden mantong salah piléh, kon piléh berdasarkan syariat, mandum tuju reuloh. Mandum reuloh laju. Listrik maté, ié hana, hareuga jiék, masa boh nyan. Reuloh mandum. Karena watée diputuskan bukan dengan keputusan rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka geupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatun minas sama." Maka geuyue piléh ureuëng nyang bertakwa kepada Allah sebagai pemimpin. Dia akan ya, lihatlah Umar bin Khattab. Sidroe ureuëng mantong geuteumé hana pajoh bu bak malam nyan, geukok keudroe geuh geujak mé. Hana kamera bak masa nyan. Dari riwayat haba ke haba. Pemilih pemimpin, maka syaitan seb nyan mantong digoda. Pemimpin nyang salah. Jinoe, meunyoe keumaksiatan lahir lewat sidroe pemimpin, maka meusaboh nanggroe nyoe geuazeueb lé Allah. Nyan harôh neuingat. Maka, masuk dah dalam agama Islam. Jadilah orang yang bertakwa, siapapun kita. Bék tapeugah gubernur, bék tapeugah bupati, bék tapeugah camat, droe teuh di rumoh tangga. Meunyoe tanyoe hana takwa kepada Allah Subhanahu wa Taala, aneuëk geutanyoe nyoe hana meuho sahoe. Hana tayue beuet jih. Pakon hana tayue beuet, malée geutanyoe kareuna tanyoe hanjeuet beuet. Pakon hana tayue seumayang jih, malée sabab geutanyoe pih hana seumayang. Oh, tanyoe na seumayang, na tabeuet, hana tayue, nyan ka hana keunong kuntum khaira ummah. Jadi, le that nyang payah tapleueh supaya geutanyoe mangat tatamong dalam peurintah Allah, bék taibadah keupada Allah di teupi-teupi mantong. Makna di teupi-teupi, meunyoe seunang taibadah, hana seunang, hana taibadah keupada Allah Subhanahu wa Taala. Bék iman geutanyoe, keutakwaan geutanyoe hanya di masjid saja, teuk masjid teungoh beuet takwa keudeh. Begitu teubiet meuseujid, hana lé takwa. Jangan seperti itu. Begitu i kantô gadôh takwa. Nyan meunyoe i kantô ka gadôh takwa, i keudè ka gadôh takwa. Neukalon watée Imlek. Awak Imlek, awak Tionghoa, watée Imlek diskon. Barang-barang awaknyan diskon Imlek. Geutanyoe watée karab puasa, watée karab uroe raya, jiék, lumpu-lumpu jiék. Jiék minyeuk, jiék mandum-mandum jiék, breueh-breueh jiék. Igab diskon, tanyoe jiék. Nyan na takwa, wallahu alam. Jadi haqqa tuqatih nyan teuh. Haqqa tuqatih nyang beutôi-beutôi takwa di mana pun kita berada, haitsuma kunta, ittaqullah haitsuma kunta. Bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada. Semoga ada manfaatnya. Semoga Allah Subhanahu wa Taala senantiasa membimbing kita untuk dapat beribadah kepada Allah dalam ketaatan yang sesungguhnya. Alhamdulillahi wahdah. Sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah. La haula wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'an Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man ya'budullaha 'ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bih, wa in asabathu fitnatun inqalaba 'ala wajhihi khasirad dunya wal akhirah. Dzalika huwal khusranul mubin. Sadaqallahul azim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fashalli lirabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghaffartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mautan illa rahimtah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.